50 керен Къуран охугъан адам бар. Эй, не бар онда дей. Оьзю бир керен де битмеген оьмюрюнде. Сен бир керен битирип къара, эки-уьч керен. Сен англажакъсан, огьо, яхшы къыйын зат о. Шону бажарагъан адам шо бек гючлю адам шо. Муна шулай оценка бериле, и шону артына халкъ тюшме башлай. Барысы да Къадир гечени ичине, савабына къарагъан заманда гьариси, я Аллагь, пайхаммарлар, олар пайхаммарлар, къардашлар. Бизин Мугьаммадны умматындан этип къойсанг, бизин Мугьаммадны умматындан этип къойсанг, гьариси тилей болгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Аллагьу Таала гьарисине айта болгъан: «Бергенни ал, шюкюрлюк эт». Биз, къардашлар, Аллагь бизин яратгъан суратгъа къара, Аллагь бизин ярата оьзюне къуллукъ этмеге. Битди, бизин миссиябыз шо, Аллагьгъа ибадат этмек. Къадир гечени де къоюп, уьйде юхлама не бар сагъа? Гел шунда, бир жумадан бирев де оьлмежек, эт ибадатынгны, иншааллагь, алажакъсан Аллагьдан савапны. Аллагьу, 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 Аллагь. Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Альгьамдулиллагь, вассалату вассаламу аля расулиллагь, амма баъду. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Къардашлар, бизге Рамазан ай артланды, уже энишленди. Гьали эндигиси алгъан адам алажакъ, алмагъан адам магьрюм къалажакъ. Гелеген йыл болгъанча ажалы къалса, дагъы да Рамазан айгъа ёлугъар. Ёлукъмаса, адам ажалы битсе, шу Рамазандан шу ахырынчы Рамазаны болажакъ. Шону учун, къардашлар, Къадир гечени гюнлери артда 10 гюн, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам артда 10 гюн ичинде излегиз деген, артда 10 гюнню такъ гечелерин излегиз деген, нечётный гечелерин излегиз деген. Тек общий салгъан заманда, Пайхаммарны заманында китапларда яза, шо 10 гюнню ичинде билине болгъан деп айта. Къадир гече булай гёрюне болгъан, билине болгъан. Бирлери о гюн, бирлери бу гюн деп айтып эришегенге гёре, Аллагьу Таала шону гётерген, артда 10 гюнню ичинден излегиз деп шо кюйде къалгъан. О артда 10 гюнню ичинде излемек ибадат. Гьар заман инсан ибадат. Къадир гече ёлукъмай къалса да, адам Аллагьгъа багъып ибадат этмек Рамазан ичинде 1000-ден уьстге, къардашлар, этилген савап 1000-ден уьстге. Аллагьу Таала айта: «Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Инна анзалнагьу фи лайлатил къадр, ва ма адрака ма лайлатул къадр. Лайлатул къадри хайрун мин алфи шагьр. Таназзалул малаикату вар руху фигьа би изни раббигьим мин кулли амр. Саламун гьия гьатта матлаил фажр». Къадир гечени, къардашлар, ичинде тюшюрдюк деп айта Къуранда. Аллагьу Таала Къадир гечени гьакъындан айтгъан, Пайхаммаргъа Къадир гечени гьакъы уллулугъун билдиртген. Къадир гечени ичинде этилген бир ибадат 1000 ай этгенде йимик саналгъан. 83 йыл 6 ай. Кёп зат о, къардашлар. Адам бир оьмюрю. Шону учун шо Къадир гече ёлугъуп сагъа, намаз къылып, ораза тутуп, дуа эт, ораза тутуп, Къуран охуй туруп, намаз къыла туруп, зикрулар эте туруп, сен, Аллагьу Таала, сен шо вакътиге ёлукъдунг, алдынг 83 йыл ибадатны. Шо гече, къардашлар, малайиклер тюшеген гечедир, эртен болгъанчагъа. Оланы башчысы, малайиклени башчысы да Жабраил алейгьиссалам боладыр. Эртен болгъанча, шо Къадир гече гюн эртен бек саламат, парахат гюнде боладыр деп Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бизге билдирген. Кёп тюрлю китапларда айта, бирлери себеплерин язгъан, неге Къадир гечени Аллагьу Таала бизге берген, неге огъар берген деп айтагъан заманда, бир нече затлардан, къардашлар, бар шулай зат. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айрылма, уже гетме бакъгъан заманда, гьали мен гетгенде бу мени умматым не болар экен, малайиклер тюшеми экен деген заманда, Аллагьу Таала юрегин парахат этмек учун, «Татаназзалул малаикату вар рух» деп, Аллагьу Таала, малайиклер де тюшежек, Жабраил малайик де тюшежек деп юрегин парахат этген деп бар. Бир дагъы бир гьикматларындан язгъанда китапларда, бир адамны эсгере, 83 йыл узагъына къазават этген. Асгьабалар дамагъы ачып: «Я Аллагь, бизге де шулай савап буса», — деген заманда, бизин общий уммат, къардашлар, гьар заман дуасы къабул болуп, алдынгъы умматланы бары да яхшылыкълары бизин умматгъа бериле туруп гелген, къардашлар. Бары да янындан къарасагъыз, гечмеклер бизге бар, женнетлер бизге бар, берекетлер бизге бар. Тек алсакъ да, алмасакъ, о берекет тюшюп турагъан янгурну сен алмасанг, сени уьюнгню ичине гирип гелмежек о. Шамъун деп айтагъан адамгъа шо дамагъы чыкъгъан заманда Аллагьу Таала шу гечени берген деп де бар. Ну, китапларда тюрлю-тюрлю гьикматлар бар. Алимлер шулайдыр, шулай салгъадыр деп айтгъан затлары кёп бар, къардашлар. Къадир гечени китапларына къарасагъыз, алимлер эртен болгъунча Къуран охуп йибергенлер бар. Намазлар къыла туруп оьтгергенлер бар. Шону учун, къардашлар, билип къоюгъуз, бир имамлар айта, бир-бирлерде гьадис де къойгъан, гьадис тюгюлдюр. Скорее всего, гьадис тюгюлдюр о. Алимлени сёзюдюр. Аллагь яхшы биле. Эки ракаат намаз къылса, артындан 70 керен «Астагъфируллагь ва атубу илайгь» деп айтса, адам, къардаш, гечилмейли къалмас деген. Биревлер: «О, мен сюймеймен», — деймисен, сюеген тасбигь намаз эт. Къадир гече деп айтагъан зат, гьали ибадат этгенлер биле ону. Къуран охуй туруп адамны бираз, 1-2 сагьат, 3 сагьат охуса, адам гёзлери арый, не билейим, олтуруп, туруп намаз этме сюесен. Намаз этип турсанг, бир сагьатларда аягъынг шише, зикру эт. Шолай, къардашлар, адам гече узагъында этеген адам о якъгъа, бу якъгъа, о якъгъа атыла тура, къардашлар. Шону учун любой зат ярай. Аллагьу Таала бир гьарам этип къоймагъандан сонг, намаз да ярай. Тасбигь намазлар ярай, тасбигьлер ярай, Къуран ярай. Аллагьу Тааланы ойлашмакъ, бу махлукъаты олтуруп, уже бар затдан ардынг, олтуруп ойлашасан. Аллагьу Таала мунча зат яратып къойгъан, женнетлени, жагьаннемлени, мунча уллу махлукъат деп ойлашагъанда ойлашма тарыкъ, къардашлар, Аллагьны махлукъатын. Аллагьны оьзюн ойлашма тарыкъ тюгюл. Англашылды чы? Аллагьу Таала къайда экен, нечик экен, о бизге зат тюгюл, къардашлар. Аллагьу Таала да, Пайхаммар да, асгьабалар да айта, о бизин зат тюгюл, о бизин ер тюгюл о. Башгъа якъ о. Ойлашма тарыкъ Аллагь яратгъан женнет, жагьаннем, пайхаммарлар ва асгьабалар, олар этип къойгъанча зат, ва я олар этип къойгъанча ибадат. Муна шу затгъа ойлашма тарыкъ, сен де дамагъынг чыгъып, шолагъа гетер йимик. Масала, яхшы адам ойлашса, берекет гелеми, гелмейми? Геле, конечно. Гелеген къайдан билебиз ону биз? Гьадисден билебиз, адамны юреги таптаза япыракъдыр. Шонда бир ямангъа къараса, яман зат этсе, ямангъа къараса, къара точка башлана шонда. Бир, эки, уьч, дёрт, беш. Кёп болгъан заманда шо къап-къара болуп къала. Сонг артдан нече уллу ёлакъ тийсе де, шо билинмей. Алда билине болгъан деп айта, юреклер таза заманлар билине болгъан. Ону маънасы, бир адам бир къызгъа къарагъан заманда, яман зат ойлашгъан заманда, юреги бар зат къозгъаламы адам? Къозгъала. Шу яхшы адамгъа къарагъан заманда да сен бажарсанг, шонда иманынг да къозгъалажакъ. Эгер яхшы адамгъа къарагъан заман иманынг къозгъалмай деп айтамысан, значит, бир къызгъа къарасанг да, бир затынг сени къозгъалмай. Къара, осу да, бусу да къыйышмай къала олай этсенг. Яман зат гючлю тюгюл, билип къоюгъуз, гьар заман тюзлюк гючлю, артыкъ. Шону учун пайхаммарланы юрегине салып, устазланы салып, ибадатчы халкъны салып, алдынгъы ибадатчыланы халкъ салгъан заманда адам юрегине де этме гелмей. Гьали ювукъда болмагъан о хабар, алда болгъан, но гьали эшитген мен ону. Шо Каспийскийни къадисин эшитдигиз чи, оьлдю чю. Каримулла да бар эди, Каспийскийни къадиси оьлдю шо. Ону атасы болгъан Къазимагьаммат деп. О Къазимагьаммат охутгъан Арслан устаз да, о Къазимагьаммат охутгъан Магьаммат Мухтар гьажини де. И дагъы да кёп даргилерде охугъан, дарги гиши де олар, гюбделилер. Бу къысгъача айтгъанда, лап бизин известный, лап уллу адамларыбызны охутгъан адам шу. Олар Оьтемишде, зияратланы билесиз, Оьтемишде шайыхлар, шу февральны артда 10 гюнюнде барып, шонда халкъ 10 гюн къалып къала. Гьали де бар онда. Ну, алда баягъы кёп юрюй болгъан онда. Онда юрюй болгъан Арслан устазны уллу атасы да, анасыны атасы, Абдулгъани дадам, устаз гиши болгъан о да. Онда бара болгъан бу Къазимагьаммат да. Бу адам алим адам, о адам, затмыса, Абдулгъани дадам, алимлиги де бар, ну, устазлыгъы бар, бек ибадатчы. Гьали ону хабарлай бу Къазимагьаммат. Гюнагьларын Аллагь гечсин барын да. О адам 10 гюн турдукъ шо Оьтемишде. 10 гюнню узагъына бир керен де биз ону ятып гёрмедик дей. Онда сонг ятма тарыкъ, инсан чы, ашама тарыкъ, ятма тарыкъ, юхлама тарыкъ. Бар халкъ ибадат эте, олардан бир чете, сонг ары бары да ята, бу къайтып олтуруп тура. Шо 10 гюнню ичинде биз шо Абдулгъани дадамны бир ятып гёрмедик дей. О адам, Къазимагьаммат, о адамны гёрюп, нече оьзю охуса да, ону ибадатын гючлюсюн гёрген заманда адам шону сюе. Адам шондан берекет ала. Сонг не эте, уже оьлдю. Абдулгъани дадам гечинген заманда Къазимагьаммат айта Арслан устазгъа: «Шону уьйлерин сен сатып ал», – дей. Къара, о адам сыйлы адамны уже адам нечик болагъан затдыр. Энди ишде уланлары бажарылмай, нечик де сатып алмагъан. Экинчи егиси де айтгъан, урушгъан: «Я, шо уьйлени сатып ал», – деп. Нечик де Аллагь буюрмай къалгъан, сатып алмайлы. Бир керен гелген заманда Къазимагьаммат, дюньягъа айтылгъан, шу Дагъыстанда лап айтылгъан уллу алимлени бириси, эски уллу алимлени, шу Абдулгъани дадамны ятагъан тёшегин гёрсет, шонда зиярат этемен дей болгъан. Къара. Шо Абдулгъани дадамны тёшегин гёрсетсенг, шону тёшегине зиярат этежек эдим деп. Къардашлар, билип къоюгъуз, ибадатчы халкъ, ибадат этмей адамгъа не бар? Деп къоя. Сен бир яхшы, бир гече тюгюл, бир ай арт-артындан къаралы ибадат этип, сен о заман англажакъсан: гьа, бу ким буса болмай муну этип. Этип болагъан адам, о яхшы адам деп сен башынга геле о. Гелмесе амал ёкъ. 50 керен Къуран охугъан адам бар. «Э, не бар онда?» — дей. Оьзю бир керен де битмеген оьмюрюнде. Сен бир керен битдирип къара, эки-уьч керен. Сен англажакъсан: огьо, яхшы къыйын зат о. Шону бажарагъан адам шо бек гючлю адам шо. Муна шулай оценка бериле, и шону артында халкъ тюшме башлай. Къадир гечени, къардашлар, айтып битдирип болмай китапларда. Гьатта алдынгъы пайхаммарлар, китапларда яза, алдынгъы пайхаммарлар да гьарисин айтагъан заманда Къадир гечени эшите болгъан олар. Къадир гече олагъа айтыла болгъан. Барысы да Къадир гечени ичине, савабына къарагъан заманда гьариси, я Аллагь, пайхаммарлар, олар пайхаммарлар, къардашлар. Бизин Мугьаммад умматына этип къойсанг, бизин Мугьаммад умматына этип къойсанг, гьариси тилей болгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Аллагьу Таала гьарисине айта болгъан: бергенни ал, шюкюрлюк эт. Бергенни ал, шюкюрлюк эт, къардашлар. Къадир гече кёклени къапулары ачылар деп бар. Кёкню къапулары ачылады. Инсан этген сужда, инсан этген тасбигь, инсан этген бары да, бары да яхшылыкъны инсанны малайиклер гёре, этген ибадаты да къабул болагъан гече, къардашлар, Къадир гече. Пайхаммарны, къардашлар, алайгьиссалату вассалам, гьадислери бар, артда 10 гюн деген. Артда 10 гюн деп айтса да, кёбюсю, имам Шафии де айтгъан, дагъы да уллу имамлар да, 27-нчи гечеси болажакъ деген. Абу Язид аль-Бастами, уллу устазланы бириси, дюньягъа айтылгъан Абу Язид аль-Бастами де, мен эки керен гёрдюм дей Къадир гечени, эки де гезик 27-нчи гече гёрдюм дей. Гьар булай Арабияда айтылса да, 10 гюн деп айтылса да, 27-нчи гюн о къыямат гюню йимик халкъ жыйыла, Арабияда да бары халкъ шо 27-сине бек зат эте. Тек, къардашлар, бар, имам Шазалини айтгъан сёзлери бар, огъар ошагъан дагъы да кёп уллу устазланы айтгъан сёзлери де бар. Биринчи гюн Рамазан айны булай гелсе, Къадир гече булай гюн гележек. Биринчи гюн булай гелсе, булай гележек деп айтгъан сёзлер кёп бар, къардашлар. Шону учун имам Шазали айтагъангъа гёре, бизинки 25-нчи гюнге гележек. 10 гюнню полный этежекбиз, тек 25-нчи гюн дагъы да бек гьаракат этежекбиз. Къардашлар, Къадир гечеге бирев де биревге де бир зат да айтмай. Гьар ким ибадат. Гьар ким ибадат булан машгъул болса, шондан яхшысы ёкъ. Биз, къардашлар, Аллагь бизин яратгъан суратгъа къара, Аллагь бизин ярата оьзюне къуллукъ этмеге. Битди, бизин миссиябыз шо, Аллагьгъа ибадат этмек. Къуран оху, тасбигь эт, намаз эт, не сюйсенг эт, но ибадат эт. Шо ибадат этеген адам яхшы, олтуруп уьюнде телевизоргъа къарайгъандан. Шо межитге гелип Къуран охуйгъан адам яхшы, уьюнде семечка чертеген. Шунда гелип намаз этеген адам артыкъ, уьюнде тёнгек йимик юхлайгъан. Любой зат артыкъ, къардашлар. Гелигиз межитге, этигиз ибадатыгъызны, иншааллагь. Пайхаммарны алайгьиссалату вассалам гьадислери бар. Къадир гече, Къадир гече бир аз заман адам эретурса, маънасы, ибадатгъа турса, оьзге айларда йыл ибадат этгенден артыкъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ант эте, бу Къадир гечени ичинде бир аят, бир предложение, бир предложение охумакъ артыкъ оьзге айларда Къуран битдиргенден. Амма бу айны ичинде Къуранны битдирсенг чи, бек яхшы. Мен гетген жумада айтгъан эдим, ярты-юрту охуймуса да, ачыгъыз Къуранларыгъызны деп. Ачгъанмысыз барыгъыз да? Ярты-юрту билегенлеригиз де, билмегенлеригиз де, барыгъыз да Къуранны ачгъанмысыз? Уьйдеги Къуранны чангы тайдымы? Таймагъан буса, гьали геч тюгюл, бир дагъы уьч-дёрт гюнюгюз бар, бир жумагъыз бар. Тайдыртыгъыз, ачыгъыз, уялмагъыз, Къурангъа уьйренме тарыкъсыз. Сен не, сен уьюнгде уланынгны къарасанг, ва, атам Рамазан айда гече туруп Къуран охуй. О бек уллу зат, о сигнал. Гиччи яшгъа да оьзю уллу болгъан заманда атасын ахтарып, оьзю де о ёлну юрютежек. Сонг геле бизге, къардаш, Рамазан ай битгенокъ, бизге гележек байрам гюн. Байрам гюн геле бизге гелеген жума гюн. Англашыла? Гелеген хамис гюн уллу гече, жума гюн, Аллагь буюрса, болажакъ бизге байрам намаз, ораза байрам намаз. Байрам намаз билесиз чи, акъ опуракъ гиймек, киринмек. Булай да жума гюнге чи булай да гележекбиз. Бир якъдан гелип, гетегенде башгъа якъдан гелмек. Бек йыракъ тюгюл буса, яяв гелмек. Байрам намазда салажакъбыз, башгъа ерлерде гече къыдырмай, бизде гече къыдыра. Шону учун бизде геч къыдырабыз. Эртен 7-ге салсам, гьар заман, гьар байрам намазы эсиме геле. Я, тез салып къойгъанман шу. Бираз геч салма тарыкъ, гелмей къала, уянмай къалабыз биз. Башгъа юртларда гече вообще къыдырмай олар. Къарап тура, эртен байрам болгъанчагъа юхусу да ёкъ. Эртен намаз, шу эртен намазны салсанг да, бары халкъ шонда жыйыла. Биз де 12 болгъанча арып, эртен намазгъа бираз зайып этебиз. Шону учун 8-де намаз къылажакъбыз. 8-ге ярымда башлажакъбыз. Насигьат болар, о болар. Сагьат 8-де, жумагюн, гелеген жумагюн, эртен сагьат 8-де къылажакъбыз байрам намазны. Англашыла? Хамис гюн уллу гече. Скорее всего, алышынмажакъ. 95% алышынмажакъ, шу кюйде баражакъ. Арабия бир гюн алда тутгъан, оланки 30 болажакъ, бизинки 29 болажакъ. Ну, биз тёлемейбиз. Неге? Аллагьу Таала шо кюйде, айгъа гёре тутажакъбыз, 29 болажакъ. Бизинки, Арабиянки болажакъ 30 гюн, иншааллагь. Сонг дагъы да сизин эсигизге салма сюемен сагьланы. Сагьланы. Сагьланы шу бир затын айтайым, гьар заман мен айтаман о ерин, дагъы да сизин билдиртейим. Сагьланы, шо байрам гюн, уллу гече Жюнгютейге чыгъагъан адам, Эрпелиге, Уьчкентге, Таргъугъа, ну, башгъа тюгюл, янгыз булар тюгюл, вообще. Ким буса да къайда гетемсе, шо байрам гюн ахшам маркачада сен Хасавюртда болсанг, шо Хасавюртда борч сагъа сагьын чыгъармагъа. Англашылды? Магьачкъала, Таргъугъа къабурлагъа баргъансан, маркача чакъырды уллу гече шо ахшам вакъти. Шо лап да шу моменти маркача и яс намаз шу. Байрам битди, ораза битди и Шаввал башланды. Муна шу ерде сен не ерде болсанг, шо ерде сагь чыгъарма тарыкъ. Эгер ахшам шо гюн сен башгъа ерге чыгъамсан, бугюн бу сагьат чалтлыкъ деп чыгъарып берип къой. Атажиге тийдирип къойсанг, къайда сюйсенг бар. Бир керен чыгъаса. Чалтлыкъ этип чыгъарсанг, бир къайда барсанг, уже къутулдунг да. Шондан гьайын этигиз, унутмагъыз. Кёбюсю къатын гишилер унутуп къалма да бола, олагъа да мен айтажакъман, Аллагь буюрса. Сагьланы етишдиригиз. Сонг да бир дагъы, эгер сен ярлымсан, сен сагъа къачан акъча бергенни сюер эдинг сен? Шу муна байрам деген заманда адам къайда чапсын? Шону учун эки-уьч гюн алда бермек де яхшыдыр гьалиги замангъа гёре. Аллагьу Таала сизин де, бизин де, я Аллагь, Рамазан айны ибадатын кёп-кёп къазансын. Къазанайыкъ, къардашлар. Гелеген йылларда етишмеге бизге Аллагь насип берсин, я Аллагь. Къыямат гюн о заман ачып, ва, машаллагь, сеники 50 Рамазанынг бар десе, о бек уллу зат о. Карточка йимик зат болажакъ о. Биз этеген бары да ибадат, къардашлар, шо ахыратны акъчасы шо. Англашылды чы? Ахыратны возможностлары деп айтайыкъ. Къарай, китабын тутгъан, ва, 50 Рамазан бар, машаллагь. 15 гьаж бар, ого. Там 100 Къуран охугъансан, ого, машаллагь. Тасбигьлер миллионлар. Астагъфируллагь миллионлар. Не билейим мен, халкъгъа яхшылыкъ этгенсен миллионлар. Садагъа 10 миллион, машаллагь. Она ону тутуп сен, парт да гирип гетежексен женнетге тёрюне, Аллагь буюрса. Тутуп китабынгда, къайда гелгенсен десе, не айтарсан? Бир зат да этмей гелгенсен, не айтарсан? Шону учун гьар заман гелмей Рамазан ай, этигиз, къызгъанмай. Гьали бир ерге бетге минеген заманда, де осал болуп, машинни газ басагъан кюй бар чы, чыгъарып первыйгъа салып газ басагъан. Муна шо заман гелди, къардашлар. Лап ахыры гелди. Чыгъар, сал первыйгъа да бас, эртен намаз болгъунча юхлама. Эгер ишге бармаймысан, юхлама, не бар сагъа уьйде ятып турма? Къадир гечени де къоюп, уьйде юхлама, не бар сагъа? Гел шунда, бир жумадан бирев де оьлмежек, эт ибадатынгны, иншааллагь, алажакъсан Аллагьдан савапны. Сонг гетген жума мен айтгъан эдим, межитге жыябыз биз, бу жумада жыяжакъбыз, гелеген байрамда да жыяжакъбыз. Сонг етишмесе, биз сизге айта туражакъбыз. Миллион ярым тарыкъ деп айтдым чы мен сизге. Тюнегюн айтгъан заманда, гетген жума, 167 минг манат жыйылгъан. Уже ишлер башланды онда. Бу гиев Жыртай Мурат деп къоябыз да, Мурат. Мурат, о бириси Мурат. Ону фамилиясы нечикдир? Ихабов Мурат, отопление гьап ойнатып тура. Сонг Бахтижан деп урунгъан эдик, бу Магьаммат бар чы бу ерде. Оптовыйны алдына фанера, 22 минг манат, 23 минг манат, ону барын да къоюп къойду, гьаппувайын берди. Аллагь рази болсун, Аллагь, бары да ким не боламыса этип тура, этмесек амал ёкъ. Аллагь буюрса, шу башлагъанбыз, шу барагъан кюйде разгон токътатмай гетежекбиз, Аллагь буюрса. Иншааллагь. Етишмеген заман сизге айтып туражакъбыз. Руслан токътажакъ бир дагъы, бермегенлер беригиз, савап болажакъ. Рамазан айда этген ибадатыгъызда, садагъагъызда Аллагь къабул этсин, я Аллагь.